Pasangbayan, pasangbayan, pasangbayan tay natanok nga apo. Pasangbayan, pasangbayan, pasangbayan tay natanok nga apo. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, nagasad nga aldaw kada ka matattao. Gaputayat mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka, o Dios nga apo. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, nagasad nga aldaw kada ka matattao. Gaputayat mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka, o Dios nga apo. Wen ikantami panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Wen ikantami panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Daytoy ti aldaw nga ingkedeng mo, naragsak nga aldaw kada kam nga anak mo. Gaputayat mo ken parabor mo, ngarud agyaman kami ken ka, o Dios nga apo. Wen ikantami panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Wen ikantami panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gagabsat ti Dios inikkan na tayo tinaimbag a kananakem, minulaan na ta ti puso tayo itinasayaat nga bukal, namnamaen na nga daytoy ket agtubo agbunga iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Agkamatalik tayo ti grasya ti Dios nga isu ti mangted ti sibog tapno makapagbunga dagiti nasayaat nga bukal ti kaunggan tayo. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayumet kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga sikat, mga sikat, mga sikat po, mga sikat.
Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y nagkakapya. Kadagiti tatawan na imbag ti panagnagdakenda, imunan nagdakap, itanong daka pagrukbagan daka daydayawen daka agyaman kamken ka kapuliti naindaklan adayamu. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Ako Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, ang nagkabali namin, kesika ako niya Jesu Kristo. Bugbog to nga nagdi Diyos nga po, Cordero di Diyos, ken anak di Ama. Gloria iti Diyos, di kangatuan. Sika mangikan, kadagiti basbasol ti lobo, kasya na kami. Sika mangikan, kadagiti basbasol ti lobo, awaten kaday ko'y arararawmi. Sika situtugaw, iti magkanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo, iti nasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpulog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo.
Ibaay mo kadaapo, dagiti pasamak ti lubong, maiturong daakas pagayatam, ket aglakam dagiti nasyones iti pudno akapya, ken agragsak iti iglesyam ti panagserbina ken ka nga awan lapped na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw ti libro ni Sirach. Madlaw ti pagkapsutan ti maysa a tao babaen ti bukod nga asao. Mayarig iti pagsagatan apakailasingan ti rugit. Tiwagas ti panagpanunot mo ti mangipakita iti kababalin mo. Masubok iti orno iti aramid ti agdamdamili. Babaen ti bunga, makitam no kasano ti panakataripato ti maysa a kayo. Maamuam no anya ti karirik na ti maysa a tao, babaen ti panagsauna. Di mo dayawen ti maysa a tao no di mo pay nangeg a nagsao. Dayta ti pudno a panlubok. Ti sao ti Apo. Apo, nagsayaat ket din ti agyaman ken ka. Nagsayaat ket din ti agyaman ti Apo. Panagkanta iti pakadaydayawam, o Diyos iti kangatuan. When, iti binigat a panakapaiblaak, iti agbalbaling ayat mo, tiri nabii a pakaipadoyak-yak, ti kinamatalek mo. Rumangpayan tu akas kadagiti palma, dagiti nalinteg at tao. Dumakkeldan tu akas kadagiti sedro ti Libano. Kasladan to kadagiti kayo anaimulat ti balay ti Apo, arumang paya iti templo ti Diyos tayo. Uray no lalakaydan, nabunga dalatta, ket kanayon analang to, ken nakired da. Daytoy ti mangipakita analinteg ti Apo, awan kinikillo ken kuana asa nalaknip ko. Ti may basa na adaw iti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Inton makawesan ta grupsa iti saanen a panagrupsa, ken inton makawesan ti bagi a matay iti saanen nga papatay, matungpal to tinasantuan asurat. Naparmeken ni patay, pinarmek ti baligi, o patay, sa dinutayan ti baligim, o patay, sa dinutayan ti panilod mo, ti basol ti pangalaan ni patay iti panilod na. Iti linteg ti pangalaan met ti basol iti bileg na. Ngem pa iti Diyos amang ted iti baligi kadatayo babaen ni Apo tayo a Heso Kristo. Ngarod, patpatgek akakabsat. Agtalin na ed kayo anatibker ken di magaraw. Kanayon asangwenyo ti trabaho yo may paay iti Apo. Tamuyo nga adda bunga iti amin nga ramiden yo iti panagserbi iti Apo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas, anasantuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Datayo nga anak ti Ama, intay dumnge kasi tatal na, panagkay sa ipakitat, isot maristay nga anak na. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas, kanasantuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta.
Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Sinarita ni Jesus kadagiti adalan na daytoy apangarig. Saan amabalin nga idalan ti maysa abulsek, ti pada na abulsek. No kasta ti maaramid matnagdanto adwa iti abot. Saan anangat nga to ti agad-adal ngem ti maestro na. Ngem no maturpos nan ti adal na, agbalinton akas iti maestro na. Apay adillawem ti sangkap iti mata ni kabsat mo. Ngem di mo madlaw ti troso iti matam. Kasano ti panagkunam nga ikatem ti sangkap ti mata ni kabsat mo, no di mo pa'y madlaw ti troso iti matam. Agin sisingpet, ikatempay nga umuna ti troso iti matam, tapno nalawag ti panagkitam, nalawag ti panagkitam amang ikat iti sangkap nga adda iti mata ni kabsat mo. Saan nga agbunga ti may iti nasaya at akayo iti dakes. Kastamet asaan nga agbunga ti dakes akayo iti nasayaat. Tamailasin ti kayo, babaan ti bunga na. Awan mapuros nga igos kadagiti sisiitan, wenno maburas nga ubas kadagiti kalkalunay. Irwar ti naimbag a tao, dagiti naimbag nga adda iti puso na, ket irwar met dagiti dakes nga tao, dagiti dakes nga adda kenkwana. Ta isawang ti tao, dagiti linaon ti puso na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome Apo, dapay naggapon sa ti sinait. Nagiti tagasan pabyan di kalman, handa na kaurayan ti misan. Dahil ti maudi nga pan nakakita yo kanyak, ti bulan ti Marso. Pang kami ag-updating, ag-renewal, at dakakadwak, ijay Isabela, no nasaya at di resultana, ag-subliak, no awanak ton, day di apurupo, kunayon ton, ya. So nga dahil ti maudin, iso nga bigbigan da kon, tabaka no hanak to ag-sublin, awanak ton. Kada kayo nga napnapan ti first world countries, kala ko madagita Amerika, Canada, da dumapay nga na bibilag nga country, at da ti prinsipyo da, nga don't talk to strangers kunada. No stranger, awang bibibiyang mo. Uray ka arubam no hamo nga mo, rare, laeng, pinadigo kay laeng, wano tulungam, wano whatsoever da jay laeng, ngam da jay relationship nga kaslakan niya tayo nga Pilipino, awan. Datayo nga Pilipino nagpigsa di because of that strong family ties nga kultura tayo, adda di ko na nga sakop mentality no adda na gayem mo agbalin nga kameng ti pamilyam nga agahla ko maidi adala makalugan mo talugan partas man wano rabbit kasarsaritam indon di manon kay Manila aggayem kayon bisbisitaan na kantod ti balay mon bisbisitaan tumat ijay balaydan. Nagkatrabahuan da ko may di abroad, Hong Kong, Singapore, whatsoever, sa dinuman nga luglugar, di jay gayon, di jay, agbalin nga kamang ti pamilya, umay na to bisbisitaan, akalan to na ikamang nga, di jay ti kapigsa ti kwa tayo nga Pilipino, di jay strong family tayo, panakigayam ko na tayo. Malagit agkakatrabahuan. Kanya data abroad, no katrabahuam lang, at na may sadwa nga barkadam uston, nganda tayo, di katrabahuam, agbalin nga kamang ti pamilyam, no agpa-birthday ka, no agpabunyag ka, isudan ti kang runaan nga bisitam, di styrofoam da nga iyawid da na kasaganan, katrabahuam garod, madiinakim da no muikan, nagpigsa kanya tayo, dayay. Anahantay nga mailibak, no nagayom mon, kasla agbalin akamang ti pamilya mo, kanya da ka, awan. Kagaputan nagpigsa dayay, datay matlaeng nga Pilipino, ti makibibiyang, ti biyag, ti tunggal may sa kada tayo. Napangkay ta abroad, uri na inya ti bado na, awang bibibiyang da. Uri na lumag, awan right mo nga magibaga nga na lumag, ay kagura na ka.
Awan bibibiyang da kanya. Datay laeng ti makibibiyang. Datay laeng ti makibibiyang ti biyag ti dadduma. Isugar nga kapintasam takiday mo apaya. Tapnad da makakita. Langan mga make-up ka saka maturog. No di kakit ulaw. Taapaya, anya nga minti makuna dagitay malap. Nagpigsa tayo nga sumurek di jay. So kung kunak ka, agmayurak sa apaya. Ikak man ti air condition nga pagtutugawan dagitay chismosa, kakaasid ang mga maininitan. Ikaman ti ayuda for marites. Oh, ganas ka maraya niya. Mapumayuray kam tuman ida. Kam ti cellphone da nga napinpintas. Taapaya, datayo laeng mati mapan bumibibiyang isuda. I don't care no kunada awan bibibiyang dati biyag. Datayo laeng ti apan bumibibiyang iti biyag ti tunggal maysa. Handa nga business dayjay. Isugar nga conscious tayo. Datayo laeng ti mangkit kita, agbagay mo la kita aman, lakay kita aman no bagay ka. Mamin anong agsukatan, bagay uwen, bagay ay apaya. Tapno makita da kemayat. Jak ammo pay. Tibagdad ta ko ura agkulkulatlat awan bibibiyang na datay laeng da kayo nga babae ti. Da pala nakadulin nga bagyo nga di pay nalukatan. Agronoton. Datay laeng ti conscious. Iso nga no daddo mahaan lang da outside look, uray ti inside sir-sirken tayo. Uray ti personal nga biyag ti tao, sumsumrek tayo. Kahaantay mo nga business. Haantay mga pakarikotan. Hangka mga bumanang. Nagpiesta Salcedo, bagak tumangkin mayora nga, award man mayora, datay most chismosa of the year, award 20,000 laman. Ado, adto'y may busan at akabantis di Salcedo. Ay, hawam mo, iti Salcedo niya awan. Kada yung ngamin, apaya nga kasjeti bagbaga na, ngamin, no daduma, dagito'y maibasa, tata, tilinaon na, di kaunggan. Kuna na hamo mahusgaan ti tao no haampay nga nagsao. Haam mo nga dayawon ti tao na hampay nga nagsao. Tamatiliw ti tao, maamamom ti pudno kinatao ti tao, sigon di jay panagsao na. Kano ti biyag tayo, ti pakarikotam ti biyag, kabiyag ti sabali, agkit-kita ka ti madi, hanga problema day jay. Ti problema datoy. No ti business mo dito'y lubong, apan agbirbirok ti pagkapsutan ni kapsat mo, iwarwaragawag mo kadagitay sa bali, haan nga isudat problema? Actually ti problema at datoy. Apaya nga ti makitkitam kabiyag ti sa bali, wrong ditoy. No, latingitingan tayo, tiri na tayo. No, awan man lati ma-appreciate mo nga nasaya at nga aramid ni kabsat mo, ay i-check mo. Maditinagyan na to yan. Tarumwar nga rod, usto di kunana uray ni Sirak, rumwar, kunana nga rod, ada pagsasautayo mga Pilipino, ito yung Ilocano nga, mabaniitan, di ikan, ibukod na nga, ngiwat. Mabaniitan di kan di bukod na ngayon. Samula maala di respeto ijay tao, numanggag mo no kas ano isuna, kano ti rumrumwar ijay ngiwat na ka, dayta saksakit tinakam, insecurities, apal dayay, insecurities, di apal dayay. Sakit tinakam, awan ma-appreciate na. Dagitay pagkurangan ni kabsat na ti makit-kita na, kayat na nga saon, iso tinagyan ijay, puso na, iso tinagyan ijay, kaunggan na. Isungahaan nga agro, tadadtoy. Kanagmayat, dahito'y manen, dahito'y ibanghelyo tayo. Haan nga maidalan ti bulsak, ti padan na bulsak. Haamat nga agbunga, ti ubas, diya kalkalunay, amuyo kalkalunay. Nya English ti kalkalunay. Nyak amo, grisers kay kalkalene, kung na yun tulat. Hangag bunga ti ubas kahit na nga saon, no anya dijay ka kwa adajay, external dajay. Kala ko man no anya jay imulam, iso ti apitem. Aday ti umat na ununag, no anya dijay ka unggam, iso ti rumwar. Niya po iso sumut nagaramid ti pangarig, haam mo mabaling nga ekatan ti sangkap, amo yung sangkap. No agpisi ka ti kayo, agukis ka kayo, wano agkatam, yun no katam.
gisangkap na hamo kita gisangkap ni kabsat mo awan karbeng nga maikat no di mo pa'y maikat tatruso idtamata ni Apo Jesus na exaggerated mo kasano pa nang isulat na tatruso kumama nga nagdakkel idtamatamet nalusit kan no hamo external mo dayjay di panagkita mo dayjay ngam tinaununag nga ibagbagana ditoy haam mo maidalan ni kabsa mo nga isumo laang di kunana di bulseg han na maidalan no DJ ka jipuon ke dakes mo ji bunga umuna dayta ji unag ti pamilya no DJ unag ti pamilya no DJ ubing padasin nyo nga pakanan ti tinakawan ta ubing hanggang to nga agsaludsuden no si kanton nga nanangkin tatang nakitakawan na ka padasim nga ulbuden ji ubing haamon to nga pabasulan ti sa bali, no kaya nakantumat nga ulbudan. Padasim nga liputan di ubing. Hanggang to nga agbabawi, no liputan nakantumat. Chuti kunak data, madlaw mo ti tao, no, pinakan mo ti tinakawan. No haan nga maiprocess data, automatic. Basit mo't laeng, Father. Apo nakalabba, amin nga natin nga malabsan na, basi-basit mo't laeng. Di na mo't ipakpakada, nakadanon di balay da, aglaklakon rin na perpenan. Haan, ko da jay, kala ko mano niya di bunga, kala ko ba di ubing, no nagaburam ti ayat, nagaburam ti respeto da di ubing, di pamilya ka, di makkel nga aglanglangoy ti ayat, respeto kin panangisakit, no rumwar, isumot ti bunga na. Ngam no di ubing ka na abyos, di unag ti balay, na ulbudan, na katitinakawan, na baybayan, rumwar, isumot ti bunga na. Iso da ti ibagbaga ni Apo Jesus. Uri ti maibasa, no anyan to di nakamulad diyan, isuntumeten. Nga nagmayat nga kitaan, di may sa pamilya, successful da, nagbalay gida, ag-reflect, ijay pamilya. Haan lang agbalay in profession, Hantay nga ibilang nga gapot na nagbalay giti professionan, kabalay gimatan, haan. Tadama da kita'y professional, agtrabaho pa yan nga marinoker mo't, maikat pa ija trabaho na. Adama da kita'y mapan agtrabaho ka madimat. Agbalay gi kayat nga sa na bunga, namayat DJ produce daw, di bunga na kuma, tamakitam na saya at di pamilya. Taadda mo dagiti tayo, or nag-gradwar, ang mga aming nga nag-gradwar ka nasaya at nga bunga. Ang mga aming nga adda mabalin na nasaya at nga bunga, kaslatarong matlaeng apo nagmayat ta pa ng lingtam tatarong, naglinis, lukatam ayo, ugas. As di mo lang. Iso nga ibagbaga na, no anya DJ imulam, ison tumat laeng itirumwar. No anya DJ nakaigameran na diubing, ison tumat laeng, ipantayo mo ti spiritual na ununag. Haan laeng nga outside. Haan laeng nga DJ, kuna tayo nga external, wano diti physical nga idadakkel diubing, wano, di na spiritual nga biyag ti tao, kas di mo lang. No anya ti isaom, iso tinagyan di pusom, kuna na mo, tina spiritual nga panagbiag tayo. Kada tayo, Kristiyano tayo, makimismisa tayo, at ibagbaga, ikliklim tayo nga nasaya at tayo nga tao, nga mariinam di tao, mariina tayo ti tao, no anya yan nagyan di kaunggan na. Idi, at the innate goodness ko na di jay, ininaiyanak tayon, at the nakamulan nga bukil ti kinaimbag, dito'y puso, titonggal may sa kanya tayo. Naimulan day ta nga pamati, iti puso, iti tunggal may sa kada tayo. No saan nga masibugan, no haan nga masibugan, ti grasya ni Apo Diyos, mabalin nga madadael, iso ti rumwar, rinuker. Ngam no masibsibugan iti grasya ni Apo Diyos, day ta nga kinaimbag ti tao, iso ti rumwar kengkwana. Kakunatayo ni Apo Jesus ti poon tayo. Kunatayo nakaramot ni Apo Jesus kanya tayo. Ti challenge na, ti awis na kanya tayo, agbungbunga nga ta ni Apo Jesus king ka. Mariri na nga ta dagiti tattao nga adda Diyos nga agbungbunga gapo king ka. No agaramid ka nasayaat ta kapupusom, alangan mga demonyo di poon na agbungbunga iti nasayaahan ang mabalin mat. Anya data grafted.
Kinagmaya mo, tiruar ka, apo, man nakimisa mo, apo, pakawanan na ka, apo, basol ko. Di ka unggan na ka, agpapabasol, basol da. Grafted ka ang tao. At dakati unag tisimbahan ka, wow, you can sing, hallelujah, hallelujah. Yung ginagyan na di unag, di ramot nagayam ka sa bali, grafted ka ang tao. Kati ibagbaga na ti karit na kanya tayo, nakaramutan day ta imula ni Apo Isus nga kinaimbag, no sinibugan ni Apo Diyos day ta kinaimbag, automatic rumwar iti biyag mo ti kinaimbag. Rumwar ka nga maiwaragawag iti kinaimbag. Mari na dagiti tattao nga agbungbunga ti Diyos gapuking ka. Isu day ti kunana. Mabalin mo matan nga idalan ni kabsat mo, no day bunga na, mariri na naking ka. Tanagrigat mga ibagam nga agindidilaw ka iti sa bali. Yung orday pagsasautayaw niya, look who's talking, kunanan sa mo day dyan niya. Agindidilaw ka ti sa bali, nohaan nga clear di jay pamatim, nohaan nga clear di jay handa nga agbagay ijay biyag mo, no agdilaw ka anya ti kunada, sino kumamo day ito nga agsarsarita. Isugurod nga mapanag agrenewalen. Apang ko kitaanan, taapayain nak mantingitingan, no agbungbunga pa ilan. No haanan agawid akton man, napaya. Ang kumabaling ipapapilit ka, na dadaal mo agayam. Nabulok mo agayam, kanya pala ti pagyanak ito, yak pala agawid. So nga, maudin to diti madamdama ka, babay, kung naktumatin na, nadakto na ka, welcome, kung na yun to. Dayahan, daya po, ti ikarit na kanya tayo. Uwan adot pagkapsutan. No daduma malaylay mo di dyan nasaya at nga naimulakan niya tayo. No hantay nga nakaramot ken ni Apo Isus ka malaylay agkapsot nga mabalin nga pasibugan, mabalin nga palangtuen, mabalin nga pagbungaen. Di dyan ti awis na kanya tayo. Kinagmayat mo't ano kunada kanyayo ka, agawid kayo ka, agbungbungan ni Apo Diyos. Mariri na nga adda ni Apo Diyos ito nga gimong. Mariri na nga adda ni Apo Diyos ito'y nga pamilya, agbungbunga. Mari na nga adda ayat, adda kinapakumbaba, adda nagbasol, agpipinakawan. No, adda nagkurang ka, agsisinno pusop. Mariri na nga adda ni Apo Diyos, ngamtay ko nakon, no anya di nakaramot. Automatic ay iso at rumwar. No anya di dyan nakapuon, nakaipuunam, automatic ay iso tisangakin bunga na. Kala kakabsat, Dati pa nagtubo tayo, akas na Christian one, kung kuna ngarod ka karkaritak ti bagbagikon apaya, 50 kon. Nasyaat na dapay 15 years nga agbiagak. Kanyang tulaga kada kay nga senyoran, nasyaat na dapay 2 years. Ay, haman mo ta. Kaya nasyaat na dapay 15 years, kadata 15 years ko makabunga pa yung nga ta. At dapat nga ta maiwaragawag na nga bunga. Ni karon na laklakayan bakbaketan tayon, ti pala pakarikirikutam ka, apal. Kas di ko mamat. Kung kunang pala, kadandani ka matayan. Di ka pala nakapakawan, manulang nga taon mo to'y lubungan, ta pala sakit tinakam mo, idi, 1972 pala. Ay, so, apos na nula daytan. Agbunga nga rod. Isang nga tingitingan tayo. The remaining days of our life, kinagmayat kumamo, no? Iwarwaragawag tayo. Adda ni Apo Diyos, mariri na adda ni Apo Diyos. Agbungbunga ni Apo Diyos. Kung nga rodin kadagay tayo naganak nga gagayam ko, kada seminarik no daduma. Uray no da kay nga naganak, uray hang kay nga agsasao. Di laang pagpatulad yo nga addan respeto addan ayat nakasursuron di anak yo uray tumanaw-taw ka nga agmalmalem. Uray bugkaw ka amin nga agmalmalem no hammo maibiyag di ibagbagam pulos anda kan tupatyen. Iso hantay mapabasol no di ubing ka mentoring ko nakngarod daytoy. Ubing ngarod di mo ar-aramiden na hanga na saysayat nga tulungam kaysa dayjay naggapgapon mo kala do ko. Haan ang makatulong day jay. Isu day ti karit na kanya tayo. Kunak pa inudad duma ka. Day ore dagito agserserbi. Day pa nagserbiyo dito ka hamag ka nga day pakita nga adda kay ito nga agserserbi. Very good na interview di bagiyo. Anyaman nga ang gulo hanlang elektor kada ako light amin. Haam nga day pakita nga adda akam mo.
Ti kapat ganday ta, no di pa nagserbim ko, umununag di pamatim, kaadda pa nagbaliw di biyag mo, umas asidag kin ni Apo Diyos di biyag mo, agbongbongan ni Apo Diyos di biyag mo, daya ti us-usto nga pa nagserbi, hanga di jay uniforme ken bado. Hanga di title wano pan nakaipwesto. Di pa nagbalbaliw di puso nga umas asidag kin Kristo, agbongan ni Apo Diyos tabiyag mo, daya ti pamati, nga nabiyag a pamati nga kung kunatayo. Ala nagmayat man dating baga ni Apo Isus kakabsat, ti isawang ti tao ko na noon niya di naggapo di puso na. Karit kanya tayo di jay. Noon niya di isawang ti tao, niya naggapo di puso na. Noon niya di bunga ti tao, iso ti puon na. I-check tayo ano niya ti bunga nga rumrumwar kada tayo. I-check tayo ano anya nga sanga ti nakaikapangan tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naianak sa ang anaparswa, Diyos sa kasmadlaing iti ama, kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Imulog nga gapu sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet na nailansay iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan a surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umayto manen na si dadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Dagiti pagkurangan ken limitasyon tayo, ti pakariknaan tayo, akasapulan tayo ni Apo Dios. Iti pannakarikna tayo kadagitoy nga pagkasapulan tayo, agkamang tayo nga rod ken kuana ket kuna tayo, Apo denggem aparaburan dagiti dawat mi. Agpay kadagiti agserserbi ti panakaywaragawag ti ebanghelyo. Tanapudpudno da kumamang saksi ti mensahe ti Ebanghelyo iti biyag ken aramid da. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti opisyal ti gobyerno tayo, takanayon kumaasalak ni banda ti kilintegan ken dayaw dagiti umili, tapno agari ti kinalinteg ti baet tayo. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti nakurang tigasat na, ken biktima ti anyaman a didigra, tapno adupay tinaayat a tao at tumulong, ken mangsaranay kadakwada, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kada tayo nga daditoy ita, ken amin agtarigagay a sumurot ken Apo Jesus, tabyagen tay kumati mensahe ti Ebanghelyo iti panagbiag tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti pimusayan nakakabsat tayo, tapasang bayan kumaidan ti Diyos, iti nailangitan na pagarian na, nga insagana ni Apo Jesus, nga agpaay kada tayo amin. Kumararag tayo ti Apo. Agulimat tayo entay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep.
Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggem aparaburan dagiti dawat mi. Apo dagiti ti sumagmamano kasapulan mi patgam ida, numayan nurot da itinakem mo, tamamati kami nga ammom dagiti kasapulan mi, dawaten mi dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Sikati namnamami o Apo, sikat pon ragsak mi o Apo, tinapay adaton mi, arak asagot mi, tandat na suding ayat mo. Sikati salakan mi o Apo, sikat pon bileg mi o Apo, tinapay adaton mi, arak asagot mi, tandat na suding ayat mo. Sikati sa diri mi o Apo, sikat pon ti biag mi o Apo, tinapay adaton mi, arak kasagot mi, tandat na suding ayat mo. Amin o Apo nga insagot mo, namay ken rigat wen amin ko, umay ko idaton ken ka Dios ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Itiday to'y ami sa pagyaman, Apo iyawat minanumo adaton, sapay kumatadaga ikaryan, na umawat ti bagi kendara. Bunga ti bandog kenling et mi, idaton mit altar anap nan sudi, amin aragsag lading itmi, ikay sami ken ka o Dios nga Apo mi. Itiday to'y ami sa pagyaman, Apo iyawat minanumbog adaton, sapay kumatadaga ikaryan, na umawat ibagi kendara. Kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagitoy adaton tayo.
makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kaya't may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, si kamat laeng tinangted kadagiti tinapay ken arak ket ibilang mo iti panagidaton mi kadakwada pagserbi mi ken ka. Ipaay mo kada kaasi tada iti panagdaton mi agbanag asaranay amang ragpati agnanayon apan nakaisalakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumaman. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno onay ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios takas taunay iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo ama kipagbiag amayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisublida met laeng kada kami anansata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa ti langit ken dagan apnuda iti pagkaidaydayawan Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan Hosanna ti Apo Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Udno unay apo abiig ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isu amayawat to ama ipaay kada kayo. Hastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken agnanayon atulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti cross mo keninta
panagunga, innak kamin salaktan manubot sa ngalubungan, babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, innak kamin salaktan manubot sa ngalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kenainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi. Kan iti yaay na Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. Kukwang bituran, di pa nakabalik. Kenda no di kat ti pamati iti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo amin kapya. Kapya. Cordero ti Diyos sa magikan kanagin. Kadagiti basbasul ti sangalubungan, Item kadakang ikapya, item kadikapya. adtoy ni Apo Hesus, ti sibibiyag a Diyos, tinangimula, ti pamati kada tayo, ti mangsibog, ti pamati nga adda ti puso tayo, tapno lumangto tayo, kat agbunga tayo. Ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Ako, jak may karing, may karing. May salay nga sa mapaimbag tuntoy, kararo. Song na daytoy inaramid na amang ipakita dinadaig a sakribisyo na bagi kendara kadatay amin iawis na
inaramid na amang ipakita tinadaig sakribisyo na bagi kendara kadatay amin iyawis na hintay nga ro di dato testamento tayata na buslon daday to'y ti katanukan maitatag iti ama ana Diyosan daytoy ti padaya nga insungsung na daytoy inaramid na amang ipakita tinadaig sakribisyo na bagi kendara kadatay amin iyawis na daytoy ti padaya nga insungsung na daytoy inaramid na amang ipakita tinadaig sakribisyo na bagi kendara kadatay amin iyawis na padaya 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 Kumararag tayo. Pinakan nakamapo iti tinapay ang makaisalakan, ipaay mo ka dita tibilag daytoy ataraon nga inawat mi, papigsaan nakam amanggun o diti biyag ana ilangitan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo pagbiit kakabsat. Kalpasan ti nasanton amisa maaramid ti meeting pan nakaornos nga nalaing dagiti programa tayo nang runa into no fiesta kendi pan nakaeroge ti Kwaresma Apo into no Miyerkules Miyerkules Kurkuros ti misa tayo ditoy alas 6 ijay Kabaruan ba? Kabaruan 5:30 ti malam alas 7 ijay dinaratan. Dito nga Kurkuros Apo, nasayaat nga nanaman tayo, rinaan tayo, awaten tayo nga naimpapuswan, kas panangirugi tayo manandi panagpenitensya, panagabstinensya, para iti panakaitanok, tina espirituan nga panagbiag tayo. Ni Father Danilo Martinez, ti Director ti Social Action, iso ti mangted ti, iso ti umay agbantay kanya tayo Apo, iso ti kabayatan ti kaawang ko, iso ti umay nga kadkadwa tayo. Adanto may piyesta tayo March 19, medical mission ti March 16 Apo, Domingo dayjay, ipakaamunto ti office, dagito'y details na Apo tapno nasaysaya at
Itultuloy tayo latati agkararag, madamati pasimpapay dito'y simbaan, pan nakapapintas na, kararagan tayo dagiti trabaho na ayat nga tumultulong, ibagbagada mang kinhaan, already jay adoration chapel tayo, kada kumbento tayo, masimsimpa, tapno napinpintas motlaeng dito'y facilities tayo, adupay ti plano apo, kararag ti tulbak na tapno agbalay gida ito'y. Tukayan ko man ni Apo Diyos dagiti nawadwadwad, ta iparabor dati adda kadakwada ta panangiburay nga rod ti treatise time no awan ti maited nga material abanag time o may tumulong agdalos mangisakit ti kumbento talent no nya deya talento tayo paglaingan tayo talugading tayo nga may itulong na kayo nga nalingag kanta may kayo practice para piyesta amin treasure no addaang ka tahang ka makaumay mabalim mo nga itulong tapno agbiag dayto nga simbaan ta no agpipin na basol tayo agpipin na tudon tayo pin na tudon ti simbaan tayo wardi ken agpupugrot nga pamati nya awan ba maay na nga pamati kedi jay dagiti balay giti aramidan tayo on physical la ang daytoy ngam no makita nga da pagsayatan na pumintas agref-reflect dayjay puso di kaunggan dayjay pamati nga adda kada tayo agbungbungan dayjay apoy so nga tultuloy tayo ti agkararag agsisinaranay kinagtitinulong kabayatan di kaawang ko alay ikararagang kayo ikararagan dakmet tanabalay gid dayjay kuan para iti improvement ti ka personal spiritual ken professional pa nakitrabaho kada kayo dayjay matlati tartari gagayan tayo tapno barbaring no agsubli akpay nga nasaysaya at nga agserbi kada kayo. So nga agkararag tayo apo, tumakder tayo. Ti apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti Diyos sa poon tiliw-liwa ornusen na kumandagita aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya. Ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kay kumaadi agresat kadagiti amin ariribok ket pasingketan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Pabaknangen na kay kumati Dios kadagiti bertudes ti inanama ti pammati ken tinadyosan nga ayat. Agbiag kay kumaanagaget nga agaramid iti naimbag tapno mairagpat kayto iti agnanayon a kinagasat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo. Naimbag nga aldaw tayo amin Apo. Sentimisa agawit tayo si kakapya amin tayo ket naibaon amang tedayat ken tulong ikuyog tay ni Kristo iti sa dinuman adiso aramid ken sao idaton tayo apagdaydayaw ti Apo lalpasen ti misa agawid tayo si kakapya amin tayo ket naibawon amang tedayat ken tulong ikuyog tay ni Kristo iti sa dinuman adiso aramid ken sao idaton tayo apagdaydayaw ti Apo.